Please Domino Pizza bisa nggak sih ngasih diskon tuh yang beneran dikit? Masa medium HT viral pizza kayak gini sampai diskon 35%? Kejunya tumpah-tumpah, harganya cuman mulai dari 60 ribuan pula. Gue sih nggak nyesel bolak-balik ke Domino's cuma beli ini. Ciri khasnya pizza Domino's tuh emang kayak gini, lembut dan ada gurih-gurihnya gitu. Apalagi yang medium cheese volcano meat max-nya. Ini kejunya lumer sampai tumpah-tumpah. Mending kamu buruan cobain juga, tinggal klik tag lokasi di video ini ya. Selamat mencoba!